E buriku ta un balor ekonómiko enorme. Nos tin hopi suertu, hopi suerte òf suerte komo bo ke yam'é, ku nos tin e burikunan aki na Boneiru i ku ta kanando liber den mondi. E e balor ke ta duna nos ekonómikamente i pa parti turista, e balor kultural, e balor históriko ta mas ku sufisiente pa nan stòp di di bai mata nos burikunan òf eliminá nan. Pasobra ta no ta di bonerianonan e ta. A yega tempu pa nos lanta para i demostrá ku no ta tur kos ku ta di nos boso por yega disidí pa boso yena boso saku òf número òf mi sa ku ta saku so nan ta yena òf ta kon òf traha un sanctuary òf mi ta yama e sanctuary ku ta un zoo el a bira. Des un zoo tampoco bo ta bende cobra pa entrada y no sanctuary no, sanctuary bo no ta mag drenta. Des ami ta comprende e pide tampoco. Mi no ta contra nuene, mi ta kere nan dul lo ta bon si pa cuida e buriconan pero nan lo tin un tweede agenda si mi ta kere y mi ta kere nos como boneriano tin un voz den e cos aki y nos tin cu para pa nan y nan mester tuma contacto cu e bonerianonan prome cu nan elimina loke ta di nos. Si cu nos a acerca varios ocasion gobierno, nos a acerca varios ocasion Stinapa, hasta nos yega riba nan yega scop nos saca den oficina mes, saca nos fe den oficina cu un lugar cu ta di nos caminda nos ta bay pa proteha nos bestianan. Nos ta bay ta tin varios pelea eseinan, dus e pasado di e parti ey Ta mi ta kere ku algo pa konta mas di esei. Pero e balor agregá pa turismo, des ku ta e tour guidesnan, ora nan wak un buriku den mondi, ta un balor inmenso, mesun tantu balor ku un flamingo. Esei mi ke pa e hendenan tene na kuenta kuné. Nan ta nan ta pasa riba nos kultura i nos nos historia, manera nada ainda. Duna nos un tiki mas rèspèt, einan mi ke yega.